ทิตย์นิทานเด็กดีตอนคินขึ้นเครื่องบินครั้งแรกคุณแม่โชว์ตั๋วเครื่องบินให้คินดูคินดีใจมากแต่คุณแม่กำชับว่าเมื่ออยู่บนเครื่องบินคินต้องเป็นเด็กดีฟังที่คุณแม่บอกนะ Mom shows Kinkin the flight tickets. Kinkin is thrilled, but Mom stresses. When on the plane, Kinkin must be a good boy and listen to what I say. 妈妈给 Kinkin 看了飞机票 Kinkin 很兴奋，但妈妈强调，在飞机上 Kinkin 必须是个好孩子，听妈妈的话。ที่สนามบินคนเยอะมากคินอยากวิ่งเล่นแต่จำได้ว่าต้องเป็นเด็กดีเขาจึงเดินจับมือคุณแม่และไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น The airport is crowded. Kinkin wanted to run, but he remembered he had to be good. He held Mom's hand and didn't make loud noises to disturb others. 机场里人很多 Kinkin 想跑，但他记得要乖。他牵着妈妈的手，不大声喧哗打扰别人。คินได้นั่งข้างหน้าต่างเขาคาดเข็มขัดนิรภัยทันทีที่ผู้ใหญ่บอกและนั่งตัวตรงมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างสงบ Kinkin got the window seat. He buckled his seatbelt immediately when told and sat upright, looking calmly out the window. Kinkin 坐到了靠窗的座位。他听话地立刻系好安全带，然后坐直了，平静地看着窗外。เครื่องยนต์เริ่มดังวีดคินตกใจนิดหน่อยแต่จำที่คุณแม่บอกว่าต้องนั่งอยู่กับที่เขาจึงไม่ลุกขึ้นหรือโวยวาย The engine started to roar. Kinkin was a little scared, but he remembered Mom said he must stay in his seat. He didn't get up or fuss.引擎开始咆哮 Kinkin 有点害怕，但他记得妈妈说他必须坐在座位上。他没有起身或吵闹。เครื่องบินลอยขึ้นฟ้าคินอยากจะชี้ไปที่เมฆแต่จำได้ว่าไม่ควรชี้ข้ามตัวผู้โดยสารคนอื่นเขาจึงกระซิบกับคุณแม่แทน The plane lifted into the sky.Kinkin wanted to point at the clouds, but remembered he shouldn't point across other passengers. He whispered to Mom instead. 飞机飞上了天空 Kinkin 想指向云朵，但记得不应该越过其他乘客指指点点。他改为小声和妈妈说话。แอร์โฮสเตสใจดีนำอาหารมาให้คินกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพและกินอาหารบนโต๊ะเล็กๆโดยไม่ทำหกเลอะเทอะ A kind flight attendant brought food. Kinkin said thank you politely and ate his meal on the tray table without making a mess. 友善的空姐送来了食物 Kinkin 礼貌地说了声谢谢，并在小桌板上吃东西。没有弄洒。เมื่อกินเสร็จแล้วคินหยิบหนังสือนิทานเล่มเล็กมาอ่านเงียบๆแทนที่จะดูวิดีโอเสียงดังหรือเตะเบาะหน้า After eating, Kinkin took out a small storybook to read quietly instead of watching loud videos or kicking the seat in front. 吃完饭后 Kinkin 拿出一本小小的故事书，安静地阅读。而不是看大声的视频或踢前方的座位。คุณแม่พาคินไปเข้าห้องน้ำคินเดินอย่างระมัดระวังและไม่วิ่งเล่นในทางเดินเพื่อให้ผู้โดยสารคนอื่นเดินได้สะดวก Mom took Kinkin to the restroom. Kinkin walked carefully and didn't run in the aisle so other passengers could walk easily. 妈妈带 Kinkin 去洗手间。Kinkin 小心翼翼地走路，没有在过道上跑，
以便其他乘客能方便通行。เครื่องบินจอดสนิทคินรอจนกว่าทุกคนจะลุกขึ้นอย่างช้าๆและไม่รีบเบียดเสียดออกไป The plane landed safely. Kinkin waited patiently until everyone slowly got up and did not rush or push to get out. 飞机安全降落。Kinkin 耐心等待所有人慢慢起身，没有着急或推搡着出去。คินลงจากเครื่องบินอย่างมีความสุขและคุณแม่ก็ชมเขาว่า คินเป็นนักเดินทางที่ดีที่สุดทุกคนชอบคินเพราะคินมีมารยาทดีมาก Kinkin happily got off the plane, and Mom praised him. Kinkin is the best traveler. Everyone liked you because you were so well behaved. Kinkin 高兴地走下飞机，妈妈夸奖他 Kinkin 是最棒的旅行者，大家都喜欢你，因为你非常有礼貌。ข้อคิดจากนิทานเป็นเด็กดีและมีมารยาททำให้การเดินทางสนุกและสบายสำหรับทุกคน Being a good and well-behaved child makes the journey enjoyable and comfortable for everyone. 成为一个有礼貌的好孩子，让旅途对每个人来说都愉快又舒适。พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ